greatest crisis in national development in the world or any country in the world is not money, it's not investments, it's not employment, unemployment, it's not crime, but the absence of the fathers in the home. Kunada, a house with beautiful windows, perfect doors, totally furnished, but without good foundation, that house or that building is condemned. Anya tiket nga sa unti condemned, no longer fit to live in. Haanin nga mai-advise nga mayat nga pagyanan no na-condemn iti may nga balay. DJ ti arig na insofar as the Bible is concerned nga iti balay uno iti pamilya nga awan ti ama mai-consider nga condemn. And so dahil ko mati panunutan ti parents tumunggal, especially ama iti pampamilya nga without us, without the presence of the fathers inside the family, inside our home, haan nga maka-move on, haan nga ma-experience di gusto ko mga design wano plan ni Apo Diyos iti may nga pamilya. Lagi pun tayo nga iti dagitoy maestro, the teachers actually is not a father, the guardian is not a father, a friend is not a father, a lolo is not a father, an orphanage is not a father. And so awan ti makasupusok, they can never take the place of the father. Dagitoy da nga adda iti surroundings tayo. Kasta nga kaimportanti iti ama. Dahil ti may nga rason no apay nga naibaga ni Paul ijay 1 Corinthians 4:17. Kuna ni Paul ijay 1 Corinthians 4:17, even though you have 10,000 guardians in Christ, you do not have many fathers. For in Christ Jesus, I became your father through the gospel. Therefore, I urge you to imitate me. Dito'y, yararig dito'y ni Paul because Paul is the spiritual father of Timothy. Nga, what is happening in the natural, same thing in the spiritual. Iso nga, ibagbagan dito'y ni Pablo. Kas ano nga kaimportante dagito'y ama. Dagiti amma ti pamilya, amma ti na espirituan, amma iti fisikal. Kunana, mabalin nga adu iti mangisuro kang ka, adu ti mang counsel kang ka. Kunana kini Timothy, adu iti mabalin nga mangbagbaga kang ka. But at the end of the day, may salaang ti ama. Amam. Kasta nga unique nga ingkabil ni Apo Diyos dagiti amma iti uneg ti pamilya. Awan ti makasupusok ijay nga lugar, ijay nga position, ijay nga saad. Of course adu dati ili, I'm sorry nga adu dagiti da sursuro inakseptaran ti dadum mga countries. Ija Amerika, some countries iti Europe, pilpilitan da nga mabalin nga uray awan ti amma nga balita ay ayatin mis ka nga pareho da agtipon ti duwa nga babae or LGBT
parehas nga ina. Kunada nga bali ta duwa kami met parehas nga mother. Or iarig mo da kami nga parehas nga ama. Haan na nga masupusupan. DJ sarsaritaan ti Apo nga batang wenno purpose iti ama iti uneg ti pamilya. That's why ni Esau, one of the character into Bible in the Old Testament, idi taduduwa dagito yung agkabsat ni Esau ken ni Jacob. Dagito yung agkabsat ni Esau isu iti panganay nya ket iti nakaala idiyan ay blessing from his dad. No diket ni ading na nga ni Jacob. Supposed to be isuna kuma niyang inalilaw hanlang nga inangaw inalilaw ni ading na isuda nga including the dad nga isuna iti nagbalin nga pinagbalin na nga isuna iti yauna nya ket isuna ti nakaala ijay blessing or DJ karbengan iti panganay nga anak ta ijay Israel iti Hebrew dagiti Hudyo community, Jew community DJ inted ni Apo Dios nga kababalinda kultura da nga si asinuman iti yauna kadagitoy anak nga lalaki isu iti mang tawid isu iti mang sublat ti baton no addanto ti ipasan ti ama nga lumakayen wenno mapanen iti Dios ket imbis nga ni Esau nga isu ti yauna tinang ala ng gunod ket ni ading ng Jacob adati inaramid ini strategian daytoy ading na isuna ket nagbalin nga di ading na iti nakagunod ijay blessing. And so dito iti reklamon ni Esau ngem kastoy iti napasama kastoy iti conversation da iti Genesis chapter 27 verse 38. And Esau said to his father, "Hast thou but one blessing, my father? Bless me, even me also, O my father." And Esau lifted up his voice and wept. Anya dito makipagpakaasi ni Esau kalpasan nga na-i-release jay blessing kini ading na naladawan idi maamuan na nga haan nga isu natin nakaala. And so agpit-petition ngay mabalin ama tay nilukon laeng siyak ni inalilaw siyak ni Jacob. Gapuna tahan kan nga makakita nakapsot ti matam ket nagdisguise ito ng siyak isuna ket pinati yumet tatang ni inala na mo ten di blessing mo mabalin ba nga uray siyak ket no anya di in-release mo kinya na i-release mo mot kinya ngam amon ni Jacob amon ni Esau uray ni daddy da nga awanen ti mabalinan once nga in-release ni daddy jay nga blessing kadagito yung anak may salang no DJ no na-release nan awanen han nga ma-rewind han nga mabati han nga mabawi. Amon ni Esau awan ti makasaraka na ijay pamilyada or any person nga nangato ti rangko na ijay komunidad da nga mang-alaan na ti blessing it is only from his father. Isu nga kasjela unay ti pakaasi na pen nga mabalin nga uray syakmet ngem awan ti mabalinan ni amada no nanga nuhan na nga kuna nga ay talaga nga pasensya ka awanen intuding ti Dios kinyatayo nga Hudyo ngano siyak ti ama mamingsang ko lang nga i-release ti blessing ket iti mairilisan na dijay haanin nga mabalin nga maibabawi. Amon mawawatan dayto ni Esau. You know, kahit ko mga makita to iti nga nananayan kat diyan ay
awan ti makaaramid ijay aramiden wenno mabalin nga aramiden ti ama ijay uneg ti pamilya. Isu nga laeng. And so, datayo nga ama ijay pamilya no addaman ti ijay ammo tayo nga datayo lang ti makaaramid inside our home. Hantayo ko mga paidam daytoy ni Apo Dios in design na nga dagitoy amma isu iti kaibukbukan kaipriyasan din bendisyon nga agayos kadagitoy pamilya. Apay anya batikat na nga sa uwan ti father wenno iti Hebrew gamin the father means one is source. Isu daytoy di janay in design ti Apo nga pagapuanan ti amin. And so no source dayta once nga kasladanom nga no source so ti pagapuan ti no hose kuma no gripo kuma no tubo once nga makat mapulatan di jay ay awanen kas ano nga dumanon di danom iji makasapol no nakat di jay tubo nga magapu ijay source. Another meaning of father in Hebrew is he is the foundation. He is the foundation. No ti balay ko oray nagkakapintas ti bintana, fully furnished, air condition, dadta amin ti alikamen, including makan, adda lamisaan, ngem no ti foundation na dayta. Foundation DJ building ket haan nga natibker. Awre pa nagkakapintas amin ti alikaman no ti foundation ti balay mo ket papaya wenno saba ay ket awan basit laeng typhoon ket madalapos. Awan iti foundation. Same thing iti uneg ti pamilya. And so fathers, saludo ak kadagiti ang mga through thick and thin handang ibati dagiti pamilyada. Another meaning of another meaning of fathers is he is the sustainer or the provider. Nya talo tiket nang sauen iti ama iti Hebrew. Nya the source, he is the foundation, and he is the sustainer or the provider. That's why dito tinangkunan ni Apo Diyos nga honor your father and mother. Once nga ma-honor, I'm sorry for ti millennials tata nga nagbalin nga kultura nga DJ respeto iti ama ket nagbaliw kinmupas oray no ni daddy tayo ket adu nagkurangan na haan nga DJ oray no adati naglabsingan na kurkurang nga kurkurang di nag shortcomings na adu dagitoy han na nga na ararami di uneg ti pamilya tatang tayo lang tadayta awan iti karbengan kuma dagitoy anak nga mang ijangk mang ibasura kadagitoy anak kadagitoy amada because dagita nga dadi tayo isuda ti in design ni Apo Dios umuna nga foundation ti family isu iti source iti amin maikatlo isu iti our provider isu iti sustainer. Though they are not perfect, fathers are not perfect, iti standard nga mabalin nga ekspektaron ko madagitoy anak ngem still we have no license to condemn our dad. Now kahit ko nga kitan tayo ti the types of the fathers. Taada dagitoy anya ba dagitoy klasen ti ama ditoy daga. Umuna DJ
makikita tayo iti naglawlaw tayo nga saad dagitoy Ama. Amin. Before DJ, kahit kung kita iti Book of Malakay, Malakay chapter 4 verse 6 nga kastoy ti kunana, He will turn the hearts of the Father. Dito yung magbaga katay nga ni Apo Diyos tinang i-design kadagitoy daddy, kadagitoy ama nga ruangan iti bendisyon. Maybe some of them are, if the family is believers or genuine Christian, mabaling nga di dari dalaang tihaan. Antayo nga, awanan tayo lata iti right nga man kuna nga, awan, bayan tayo ni daddy ta, drug lord mat. Deta pangalalaan na ti pakpakad na kinya tayo kat tanti amuno ng pidpidutan ta kaijang tako kayo ta mang ibabain ti kinya tayo deta. He is still your dad. Di respeto di kunanti sa unti Apo Ephesians nga, honor your father and your mother. This is the first commandment with the promise. Anya di nga promise ti Diyos. Long life. Happy long life. At idug kun naragsak nga tawtawan nga umay kinya tayo. Mabalin nga atidug ti biag ti maysa nga tao nga hang naragsak. Adu ti atidug ti biag dang mga naragsak. Dakkel lang lapayag dang handang naragsak. Nya adda daytoy nga this is not formula but it's a principle again from the very word of God. Nga tayo, so I encourage us no da tayo di no nabiyag pa ti mama kanda di tayo arami tayo nga ma-honor tayo isuda. Despite ija adu nga mabalin nga ti kita tayo kathan nga isu ti model father bagpay karubamita talagang limpyo nga daddy. Dito daddy mikot awan han nga mag-aawan ti aldaw nga nang magawitan nga hangan na bartek. Aya all the more nga kasapulan na ti tulong tayo. All the more nga kasapulan na DJ da tayo nga pamilya na. And so kuna na ditoy, He will turn the hearts of the fathers to their children, and hearts of the children to their father. Malakay 4:6. Or else, I will come and strike the land with a curse. Grabe. Ni Apo Diyos, itinang design. Isu natin ang panunot. Isu natin ang author. Nga, isu natin mang sagid, ti puso dagiti ama. Mabalin nga nabayag tayo nga ingkarkararag no ti daddy tayo kat. Adati another na. Ngam, anta yung give up. Kas pangarigan man. Nga isudad di klasin ti ama nga nga masabot di kayat tayo ko mga mangyari. Ikan tayo ti room. Ikan tayo iti pawayway. Nga ni Apo Diyos babaan mo't lang kinya tayo agtrabaho. That at the end of the day, nadaman iti hangan napintas nga nang nangyari dita no di foundation kat haan nga mayat tapno agbalin nga konkreto kat naragsak di uneg ti pagtaengan han lang nga balay ng pagtaengan. Anya ba dagitoy klasen ti amma nga makikita tayo ditoy daga. Number 1, ada dagitoy amma nga authoritative da. Anya isura dagitoy author nya nagana isudang nga dagitoy they would always enforce strict obedience at the expense of personal freedom. Anya isudang nga DJ anda nga ikanti ada dagiti amang anda nga ikanti ruangan met kumanga dagitoy ada ijay uneg ti balay ket adamot DJ waya-waya da ko mga ag-decide. Hoy! Lagi pa, shak ti
ti tatang mo. So nga siyak ti agpili no sino ti asawaon ma. Among as asawaon di basurero lang dita, karuba. Paggarap mo siguro na in love ka. Haan nga love nga puso day tag tibtibok. Itapusom. Atoy day ta. Kat ipapati na. Nga isunat ag decide para kadagiti anak na. Masyadong na-strict pula unay. Nga isu i-enforce na pay. To the point nga dagiti anak ket mabutbuteng nga kanayon manirnervyos da nga kanayon. Anya pa di klase ti amma nga adda iti naglawlaw tayo. At ti number 2 di makungkuda nga absentee father. Anya dagiti absentee father. Daytoy dagiti amma nga kanayon nga awan. Kanayon nga out of town. I'm sorry inya kadagiti adda di balasiw tao. But this is kinapudno. Nagasat dagiti pamilya nga DJ daddy nga nag-abroad for 1, 2, 3, 4 years. Nga nagsubli kat limpyo pa lang. DJ family, dagiti ubing, naka-eskwela dalagta, awan ti naging drug addict, awan iti naiyaw awan. Nagasat, it is only by the grace of God. Nga DJ, kaawan ni daddy. Kat awan ti napaspasamak, iunag ti pamilya na preserve ladta, nagasat kayo. Mabalin nga ada dagitoy mga karkararag nga kanayon. Nya ada iti nasalsalimut-mutan nga foundation nga biblical foundation iji nga sursuro nga ang angkoran dagitoy ubing and the member including the wife of the family nga tapno namin tinar DJ relationship uno di intaklad ta di family, but most of the family, more than 90%, 95% nga di daddy ket kanayon nga awan. Ureto pa jud nga nag-abroad nga dati Pilipinas. Di ngay sumamput laengen no sagpamingsan. Madalas hunyan tiriknan dagitoy anak awanti na develop nga anayan nga relationship with their dad, and so children are foreign inside the house. Kasla ngay gangan na lang tirik nada. Kanayon nga awan ni daddy. Tirigat na tayo kasla naging normal. And dad, kadagiti daddies, ikan tayo ti panahon dagiti anak. Asawa tayo. No dati dakdakkel nga kabusbusan ti oras tayo is the family. Pangatlo is the passive father. Anya tayo ti passive father. Dagitoy ang mga handamot nga nag-abroad at dadadtamot balay. I mean, everyday met nga magawgawid. Adadtahan met nga adayo iti presence na. Physically adadta nga kanayon. Ngem isuda dagitoy dijay klasen ti ama nga adadta isuna ngem tiriknan ti pamilya kaslaawan. Adadta ngem kaslaawan. Why? Adadagiti lalaki, adadagiti ama nga awan mo ti banding handa nga katkatungtong dagiti anak da. Ni si mamputakan. Sige, kwa. Anyo man siya kay istorbuan ta ag-teksak pay ta ni kwa. Aduti hangko nga nasong batan di Facebook ko. Anto di anya ti baro nga newspaper di tayag man ta agbasa aktat ta. Kunan pa man dagiti ubing daddy, apay mabalin nga agpasyar tayo mo't mamingsan, agburnham tayo man mamingsan ta, mailiw. Di kayo man ti kwarto tanihan nyo sa kasi istorbuan ta nabanbanuga kay trabaho. No kastoy nga kanayon, mariknan to dagitoy anak, adadta tayo nga kanayon, ngam tirik na da kasla ka nga awan. And so, these are realities in life. The passive father. Pang-apat,
kat nga, antayo nga ma-blame dagito yung ubing, including our partner or wife. Adda iti kamangan da nga agdamagan, adda iti mangibagaan da ti problema da. Una ta, tirik na da kat adayo, kinyatayo. Tanihan tayo mat nga ikanti. Adda tatayo nga, balay nga man tayo mat nga ikanti, panawon isuda. Kasapulan tayo ti banding. Chimpo, nabanbanog tayo, kat umay agawid tayo, kat kunandi anak paubaak man dadi, raksakan tayo. Once nga di makkel dagita, naging gurang dagitan tayo nga mauba. So, number 4, abusive father. Anya dagiti nga abusive father. Dagiti extremely offensive and insulting, characterized by habitual violence and cruelty. Ito matindi. I am praying na daman dagiti biktima nga naabuso iyon ti pamilya, nga ti gapuket ni ama, ni daddy. Let's forgive our dad. Nagrigat na ito yung aramiden, but we have no choice but to forgive them. Ito'y manin nga umunog DJ grace ni Apo Diyos. Naman ko naan tayo, Apo, pirmi. Ang kung kayag, burburok ti darak. Every time nga makitak da ito yung tatang ko. Suruan man siya ta, mapakawang ko isuna. And so, as sons and daughters of the living God, tatayon ati ag-adjust. Kadag ito yung ama tayo nga isuda man dagi jay permi. Tadagiti permi ti sadutdan danong agtrabaho inom. Kanya antayo mo mga mangipigkarkararag kinyada, that time will come. Time comes. Umaymot ti sagid ti apo kinyada. Tapno agrespandamet nga for those dad nga amom di uneg mo, mabalin nga hindi garapal yung ginagawa natin, but deep inside us amo tayo no maabuso tayo dagitoy ubing and our family. Baliwan tayo dagitoy character tayo nga silently maabuso gan dagitoy ubing. Kaya tayo ditoy by the grace of God. And panglima, this is the good father. Masarakan tayo di book of Luke chapter 11 verse 32. Anya ti good father dati di ama nga dati di ekspektaran ti Dios nga design ni Apo Dios ko mga adda nga kababalin iti maysa nga ama. If we are the dad, takder tayo nga tayo di source. Lagi pa tayo nga sus no awanak amok nga maaburido tayo di balay. Antayo nga, awang ko madya parang tayo nga, nga bali, taradaktab na mo doon, amudan tayo arabid, agpaiso Ngam still, we are the covering of the family, of our family. Mabaling nga amudan tayo arabid, na iduma, no adda tayo ijay. No nga makat di dyan ay relationship tayo kinya as the source. Lagi po tayo kung mga kanayon nga, we are the foundation. Datayo ti mga babagat, datayo ti kanayon da nga kamangan, tarayon. Mabalin nga dadag iti daddy nga physically, and nga makatrabaho. But the idea, the prayer, the topic of the dad is more than enough nga balunan dagiti anak. Kan pamilya tayo no adin numan ti mapananda. Number 3, lagi po tayo kung mga kanayon, we are the sustainer, we are the provider. Mabalin nga takdakelon ti sweldo da ngam da tayo. Idimakkel da ngam as the provider, the sustainer. Kanayon da kita nga agsubli, kanayon da kita nga umay, Dad, what do you think? I'm ready to settle down. I need some wisdom, advice from you. Anya ti makunam.
Daddy. Yan. So, these are just some of the basic teaching ni Apo Diyos regarding the dad. And so, again, nuhaan nga mapasamak, daytoy diuneg ti pamilya, grabe niya, imagine tayo langan, no amin nga daddy, buong Pilipinas, no Pilipinas kuma, amin nga daddy, or siguro oray siguro 70% agbalinda, may aplikar da digit meaning iti ama, wano aba, source, foundation, and the sustainer. Wow! Revival ti mangyari ti Pilipinas. Agasampi man ni Duterte, arami dyan no amin, ti kabalinan na, nagkalalaing, dagiti sekretaris na. No dagiti ama, kat hantayong arami dun ti pasit tayo. Wala po, pulutin tayo sa kangkungan. Yung magyaman tayo ti Diyos, niya ta, sursuro na gayam ti kastoy nga pamuspusan. Arami dun tayo amin, dagiti batang tayo, and at the end of the day, naragsak dagito'y anak, pamilya, asawa, ang asawa, may salam ti dapat ng asawa. And the whole family is rejoicing, worshiping, serving the Lord. Diyeti ko na forever. God bless. The splendor